Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам абун буго цо нухалъ асхӀабзабазда, нужеда лъалищин муфлис щивалин? Ула, муфлис нижеца гьикъулин абулин, кесен гӀарасеб чиясда абулин асхӀабзабаз. Аварагас гъозда абун буго, хӀакъикъияв муфлис гьев вугин, муфлис магӀна гъота банкрот вуго, банкрот. Гьев вугин, дов мугӀрул цӀурагӀанси лъикӀ гӀамалги гьарун вачӀунев цо чи, амма гьехъа гьадин чӀун вугин жидер хӀакъ босичӀарал чагӀи. Гьасда вагъун вукӀана гъов, гьасул рекӀел ракӀ къазабун вукӀанин, гьасие гьадин вукӀан, тиса гьас вискун кколдани. Гьеб магӀна, гьале гъосул лъикӀал гӀамалдаса гъос мухь кьолецин гьасиеги, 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 гьасиеги. Цо заманалъ гӀамал кигӀан мугӀрул цӀун вукӀаниги, лъугӀулин, лъугӀулин. Амма жиги гӀадамал ругин чӀун. Гьанже малаикзабаз гьикъулецин тӀани Аллагьас, гьанже ниж щибиз кколеб тӀерхьанин абун. Гьеб хутӀарал чагӀазул квешал гӀамалал гьесие тӀаде рехин абулецинги. Рехула гъутӀулъи жужахӀалъув. Гьедин хӀадис буго аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ХӀалкӀун, гьеб чияе гӀамал ундихъ рукӀунге, гьеб лъияб жо. Я чияе зулму гьабуге, чияе квеш рагӀи абуге, гъибат гьабуге, бутан лъуге, квешго рукӀунге, квешлъи гьабуге. Гьеб хӀалкӀунеб жо буго, гьеле къваригӀун буго жо.